Heyrðu, ætlaðum við ekki að syngja eitthvað tröll? Bittu, tröll? Tröllar þáttu? Kanntu ykkur? Já, mér finnst þú mér tröll æðisleg. Imma, þetta með hérna, ó, uppáhaldslagið mitt, það eitthvað með da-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 da. Hvað lagðið er það? Ri-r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 i. Kansu ekki ri-ri-ri-ri-ri. Da-da-da-da-da-da-da-da-da. Svona byrjaði þetta. Já. Þekki þið þetta krakkar. Hó! Hó! Þetta var tröllu. Þetta var tröllu mamma, held ég. Já. Hó! Það er tröllu mamma. Imma, setja á því grímuna. Já. Ó, sjáðu þig, Imma. Nú ætlum við að breyta Immu í tröllu mömmu. Hó, sagði tröllu mamma. Ó, hæ tröllu mamma, sjáðu þig. Já, sæ. Ok, ég ætla að vera tröllu pappi þá. Hó, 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 hó. Já, ég má ekki tala svona tí. Ég er einhvern mús. Mikið ertu sætur, tröllu pappi. Tröllu mamma. Já. Halló, halló. Æ, já, já. Hó, ég ætla að segja. Hó, hvernig segir þú? Hó. Það veit allir. Ég heldur tröllu mamma sem er dýpri rettur. Já, það veit allir að tröllu mæður er með dýpri rettur. Já, tröllu pappa. Tröllu mamma. Já. Hvar er stofið? Þann tröllir röllu, strákurinn okkar. Góð spurning. Hann er alltaf. Tröllir röllu? Já, tröllir röllu. Alltaf ykkur staður út. Hvar er þú, tröllir röllu? Tröllir röllu. Eigum við að kalla á hann? Já. Ég geti ekki hjálpa okkur að kalla á hann. Kalla. Tröllir röllu. Hvar er þú? Hvar ertu, já. Já. Hvar ertu? Hvar ertu? Hann kemur ekki. Hann er að fela sig. Hann er að stríð okkur. Og fela sig. Fela sig hér og þar. Útum. Já. Eigum við að kalla það svona. Hó, hó. Já. Hó. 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 Hvar ertu? Hó. Hvar ertu? Sjöldu. Hó. Hó. Æ, hvað er gott að þú komst. Við vorum að vera pína á hægði þér. Viltu syngja með okkur? Já. En ef við komum í feluleikinn? Feluleikinn? Já, þá ætli ég að fela mig. Já, ok. Og þá ætli þið að kalla. Já. Já. Hvað er við að gera? Hó. Já. Hér svona, hó. Já. Ok. Og svo segi ég bara. Ég get þetta. Ok. Já, ok. Svo gerum við svona. Hátt upp í fjöllunum, þar búa tröllin, tröllu mamma, tröllu pabbi og litli tröllu rölli. Hó, sagði tröllu mamma, hó, sagði tröllu. Tröllu pabbi, en hann litli, tröllu rölli, sagði bara. Tókuð eftir við krakkar að tröllu rölli, hann kann að galdra. Hann er alveg ótrúlega flinkur. Og tröllu rölli, viltu kannski kenna krakkur hvernig hann galdrar? Já. Sko, fyrst tek ég hérna töfrasprotann og ég sveifli því mánu svona í hringi. Ok, krakka getur því þér svona líka. En þetta er búin, sveifla sprotanum og svo hopp. Hopp, ég var ekki tilbúin. Sko, eða var kannski fyrst stökk. Ó, stökkva og svo hoppa. Og svo hopp. Ó, býttu, getum við gerð svo saman. Kannski teila upp á þremur. Einn, tveir. Og stökk! Og svo sveigir maður svona tröllu kroppin sinn. Og svo breyta. Spennti, hvað ætlaðu að breyta okkur í? Ég ætla að breyta ykkur í... Ekki segja. Ó, ok. Það kemur óvart. Ok. Lægi. Ok. Ok, þannig að förum í leikinn. Eða syngja lagið líka? Já! Þetta er þitt lag. Tröllu rölli galdrar. Já.
Þú ert að galdra? Já, af því að ég er að galdra meistari. Og þið krakka, þið gerir hreyfingar alveg eins og tröllir öllu og eins og við. Já. Hann tralli, ralli, dansar víðan völl, hann sveflar spróð og galdrar okkur öll. Eitt stökk, eitt hopp, hann sveigir sinn tröllakropp, og svo, svo breytumst við öll í... Og er hann hoppar og dansar, hoppar og dansar, hoppar og dansar allir með. Og er hann hoppar og dansar, hoppar og dansar, hoppum og dansum við. Hann trölli, rölli, dansar víðan völl. Hann sveiflar sprót og galdrar okkur öll. Eitt stökk, eitt hopp, hann sveigir sinn tröllakropp. Og svo, svo breytumst við öll í... Halló! Breytum við hýrta mús! Nú, fæ ég lögst! Það er að geta þig. Og hann hoppar og dansar, hoppar og dansar, hoppar og dansar allir með. Og hann hoppar og dansar, hoppar og dansar, hoppum og dansum við. En Emma? Já. Eigum við kannski? Eigum við að breytast í tröll? Í tröll? Mm-hmm. Eigum við að prófa? Já. Já. Hvernig breytast maður í tröll? Maður svona djúpa rödd svona. Já. Ætlum við að ræðileg tröll. Já. Svona risatröll. Ræðileg risatröll. Svona. Getur þið gert það líka krakka? Maður grætti þessu svona ferlega svona. Já. Hó. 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 Vá, wow, heyrðu þetta? Hó, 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 hó. En þurfum við ekki eitthvað að breyta okkur, þú veist? En nóg að segja bara hó, hó, hó og djúpa rödd og... Er eitthvað sem að við getum sett ágættur sem er líkari, tröllum? Fara í einhverju búning? Í eitthvað svona bara... Það er rosa gaman að fara í smá búning. Hvað með tröllahár? Tröll? Hvar finnum við tröllahár? Vá, þú ert alveg eins og tröllir. Hó, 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 hó. Þú líka, þú er drengt næstu okay. Með svona okay. Hárima. Já, já, þú verður að vera með eitthvað. Já, aðeins meira þetta. Já, við minn. Nú er ég rísa tröll. Dugar þetta? Já. Halló. Halló, krakkar. Halló, krakkar. Nú erum við rísa tröll. Hæðileg, rísa tröll. Og við segjum hó, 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 hó. Pröfum þið þetta líka. Eitt, tveir og hó, hó. Við erum alveg reyðilegar. Já, hrá. En við erum búin að syngja lagið rísa tröll. Sem að þramma yfir þúna. Hrikalegu, hræðilegu tröllum. Ok, þið syngja með okkur. Hérna koma nokkur rísa tröll. Hó, hó, þau öskra svo það bergmálar fjöll. Hó, hó, þau þramma yfir þúfurnar, svo fljú í burti dúfurnar. En bak við ský er sólin hlý í leyni. Hún skín á tröll, þá verða þau á steini. Á nóttinni, þegar sólin ekki skín, fara tröllin á stjá. Þá fara þau og veila sér til mata. Sjáðu þetta tröll? Það er sko að þramma í leita mat.
Hérna kemur roggið risatröll, búm, búm. Það þramma gegnum skó og fjöllin öll, búm, búm. Það þefar, nusar, andarinn. Því fylla vill það magan sinn, en bak við fjöllin liggur sól í leyni. Það skín á tröll, þá verður það að steini. Ó, nei, krakkar. Þetta byrjar ekki vel. Nóttin er falleg, en tröllis er búið að veiða. Tvö lömb. Frábært. Bært, tvei litlir munnbitar. Það er svo góð lykt af lömbum. Svo sæt og góð. En skyndilega finnur tröllið ykkur aðra lykt. Hvaðan kemur þessi lykt? Kemur hún af lömbunum? Nei. Ekki þessu heldur. Nei, en hvaða lykt er hér í leyni? Ekki þessi lykt, líka undir steini. Nei, heldur betur ekki. Hún er hérna svífandi út um allt. Hvað er nú þetta? Lyktin fer inn um nösina og út um nösina. Ég má ekki missa af henni. Ég verð að elta hana, sagði tröllin. Og það var svo svamt að það slefaði. Það fekk svo mikið vatn í munnin. Lyktin virtist vera dálítið stríðin. Hún var á fleygi ferð allt í kringum tröllið. Þarna! Þarna lyktin, nei, hún er ekki hérna lengur. Hún er uppi, niðri, hægri, vinstri, allstöðar. Hún er svo góð. Af hverju skildi þessi gómsæta lykt vera? Ég ætla að fylga hérna, Sjáu þið það sem ég sé? Hvað kallast þetta aftur? Þetta er, ég alveg muna, mannalamb, er það ekki? Já, mannalamb. Nei, það er eitthvað skrítið. Þetta er ekki lambalykt. Kannski er þetta, ég byrja, það er lítilmenni. Lítilmenni, það hljómar eitthvað mjög skringilega. Ég veit. Það er mannabarn. Upp á haldið mitt. Nú datt tröllið í lukkupottin út af því að á nóttunni þegar sólin ekki skín eru flest mannabörn inni hjá sér upp í rúmum steinsofandi. En tröllið, það er mjög ánægt að þetta mannabarn er bara ekkert sofandi. Það tekur það hérna, mannabarn er nú ekkert sátt við það, en tröllið er rosa glatt. Það verður veistla í nótt, því mannabarn hef ég sátt, það finnst mér öll mat er það. Best, ég vil það heldur en hest. Tröllið var svo glatt. Það þrammaði með mannabarnið og lömbin tvö heim í hendlið sinn og þar íttan risa stórum steini alveg, ég heldur þeim bara hjálpaði að risa stórum steini fyrir hellinn sinn. Steinninn var að vera alveg þjætt uppið til þess að ekki
ekki sólar geisli slipi inn í hellinn. En nú var tröllið komið inn og það var svo spennt að fara að borða. Það setti pott á helluna og byrjaði að hræra setti þetta vatn og eitthvað. Hvað á ég nú að elda mjör? Á ég að elda mjör? Á ég að elda mjör súpu? Á ég kannski að búa til gúllas? Eða á ég að búa mér til manna barna kjötsúpu? Það verður gott. Eftir litla stund komin tími á að bæta kjötinu í pottin. En hvað nú þetta? Bíðið nú við. Eitt lamb, tvö lamb. Hvar manna barna? Hva? Bara tvö lamb? Það ekki hægt að búti manna kjötsúpu úr bara lömbum. Hvar manna barnið? Kannski vill að leika pínu. Það í feluleik. Látið mig vita að þið sjáu það. Mér, segi mannabarnið, hjálpa mér, ekki segja tröllinu frá mér. Ég skal finna þig, mannabarn, segi tröllið. Ertu hérna, ofan í tunninni? Ertu þar? Ég hann ofan í tunninni, sjáu þann. Ég sé hann líka, við megum ekki segja frá. Hörðu nú mig, ekki í tunninni, kannski mannabarnið sé undir. Lömbunum undir þessu, eða þessu. En krakkar, sjáuði mannabarnið, hvað það að gera? Getur það ítt stóra steinum frá? Þetta eitthvað, ég held að það ekki alveg svona. En allt í einu tröllið orðið alveg óurlega svont. Það kom með garnagaul að því að leita svona mikið. Ój, ég er svo svangur. Hvar manna barni mitt? Ekki hefur það komist út. Hafið þið séð að laumast út? Manna barnið. Og nú er sólin farin að skína. Og ég kemst ekki út til þess að athuga það. En býðu nú við, ég finn lykt, finnið þið lyktina. Mannabarnið, það ennþá inn í hellinum, en hvar? Já, það út allt upp og niðri og hingað og hangað. Okkur geta mannabarn ekki bara verið kjör? Það er svo erfið. Mannabarnið, það að laumast út allt. Sjáu þið það. Það hér, svo það allt í hérna. Ætli mannabarnið, séu þessari kistu. Haldið þið þessari kistu? Nei, þið vitum betur. Kannski mannabarnið undir teppinu. Er það undir teppinu? Nei, mannabarnið er hérna. En mannabarnið, það búið að finna svona moldarleðju eitthvað stær út í hopninu. Því að tröll eru bara alls ekki duglega þrýfa heima hjá sér. En hvað ætlar mannabarnið að gera við moldarleðju? Það laumast hérna. Og tröllið, það orðið alveg ringlað á lyktinni, alveg út allt. Kannski mannabarnið hafi farið hingað inn á klósett. Já, kannski leitið þar. Kannski bara aðeins kíkja á klósettið mér líka og svo dýtt í maganum. Mannabarnið fer ekki neitt. En hvað mannabarnið að gera?
Það er að setja moldarleðjuna fyrir gluggan á hellinu. Þetta er svolítið dulaföld. Þegar að dröllið kemur aftur út af klósettinu, ekki búin að finna neitt mannabatsar, þá verður hann aldeilis hissa því í hellinum er komið myrkur. Hva? Ég vissi ekki að ég hefði verið svona lengi á klósettinu. En þetta er kannski bara gott því að núna get ég leitað að mannabarninu ef það er sloppið út. Já, nú fer ég að leita allir úti. Og með öllum sínum kröftum ýttan steininum aðeins frá. En hvað? En hvað? Hvað er þetta? Hvað er svona bjart hana úti? Er það tungskinnið? Nei, það er ekki svona bjart. Er það kannski flugeldar? Nei, það er miklu með læti í flugeldum. Hvað getur þetta verið? Og tröllið tróð ljóð á hausnum sínum út til að sjá hvað væri svona bjart. Vitið þið hvað er svona bjart? Ef ekki bjart. Það er alveg harrétti okkur. Það var sólin. Og leið hún skeið á ljóta vonda risa tröllu okkar. Þá var það að steini. Það síðasta sem tröllu sá var litla mannabarnið og lömbin tvö sem hlupu út úr hellinum milli fótana á tröllinu. Ofsalega kát alla leiðina heim. Köttur út í mýri, sett upp á sér stýri. Úti er tröllaævintýri.